الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза сийлахь волчу Дала вай цхьаьнакхетар Шен дуьхьа дойла. Веза сийлахь волчу Дала вай дӀасакъастар, къинойх цӀандина, дӀасакъастар лойла вайна массарна а. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إنها لكبيرة إلا على الخاشعين. يا أيها الذين آمنوا аьлла Къуръан аят дӀадолочу хенахь, вай элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, оцу аятага дика ладугӀуш хилла цара. Шайн тидо цу аятана тӀейогӀуьйтуш хилла цара, хӀунда аьлча «يا أيها الذين آمنوا» бохуш долу аят ийман охӀлун Дала беш болу кхайкхам болу дела. Кху аятехь Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман охӀла, боху Дала вайга массаьрга а. «استعينوا», аша гӀо лахалаш. Дуьнен чохь аша гӀо лахалаш. «بالصبر», собарца, иштта аша гӀо лахалаш дуьнен чохь ламазца, «إنها لكبيرة», и ламаз доккха ду хьуна боху. И ламаз доккха ду хьуна и, деза ду хьуна и, хала ду хьуна и. Хьанна хала ду и? Делах ца кхоьруш болчарна деза а ду и, Делах ца кхоьрушчарна хала а ду и, Делах ца кхоьрушчарна лело а, дӀакхехьа а деза ду-кх и боху. Амма шолгӀа йолу агӀо: и ламаз деза ду хьуна, и ламаз сийлахь ду хьуна, и ламаз деган нур ду хьуна, и ламаз массо а хӀуманна чам бу хьуна, хьанна бу? Делах кхоьруш болчарна. Амма кхин агӀо: Делах кхоьруш воцучунна иза боккха мохь бу и. Цундела Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة». ХӀай ийман охӀла, аша гӀо лахалаш дуьнен чохь, боху Дала, собарца гӀо лахалаш. Стагана собар хӀунда оьшу те? Собар дуьнен чохь стагана хӀунда оьшу те? Собарца гӀо лаха аьлла, Дала муъмин нахе кхайкхам хӀунда бина те? МиллагӀа метте хьо дӀахьажа волавелча, миллагӀа долу адаме хьо дӀахьажа волавелча, цхьаллиг цхьа адам ца карадо хьуна, цхьа гӀайгӀа йоцуш, цхьа сингаттам боцуш, цхьа бала боцуш. Ши дерриге адаме хьо хьажа волавелча, сингаттамехь долу адам карадо хьуна, гӀайгӀанехь долу адам карадо хьуна, балехь долу адам карадо хьуна, лазаро лаьцнарг караво хьуна. И дуьнен чохь Дала дуьнен чу кхоьллина долу адам цу хьолехь кхоьллина ду, цу хьолехь: сингаттам, гӀайгӀи, бала. Веза сийлахь волчу Дала гӀайгӀа йолчун тӀера гӀайгӀа, сингаттам болчун тӀера сингаттам, бала болчун тӀера бала, лазар долчун тӀера лазар дӀаайдойла. Делахь, и санна долу хьоле нисвеллачу стагана хӀун оьшу те? ГӀайгӀане и нисвелча, сингаттаме и нисвелча, лазаро и лаьцча хӀун оьшу те? Дера оьшу Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь бина болу кхайкхам: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман охӀла, аша гӀо лахалаш дуьнен чохь. Шайна тӀе Ӏитталур долу баланаш, шайна тӀе Ӏитталур долу сингаттамашкахь гӀо лахалаш, собарца гӀо лахалаш, ламазца а гӀо лахалаш. И ламаз ду шуна, хала а ду и, деза а ду и, хала мохь бу и, хьанна бу хьуна аьлча, Делах ца кхоьруш болчарна хала ду и. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь боху: «الطهور شطر الإيمان». ЦӀаналла ах ийман ду, боху Элчано. Деха хьадис ду хӀара. Боккха чулацам болуш деза хьадис ду хӀара. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀжизатах муӀжизат хилла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доцца къамел олуш, делахь чулацам боккха а болуш цу къамелан, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарийн муӀжизатах муӀжизат хилла. «الطهور شطر الإيمان», боху пайхамаро, цӀаналла ах ийман ду хьуна. ЦӀаналла, иза хьуна тӀехула йолу цӀаналла ю и, хьан дегӀаца йолу цӀаналла ю и, хьан кийрахь йолу цӀаналла ю и. И цӀаналла ах ийман ду хьуна боху. Цул тӀаьхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «والحمد لله تملأ الميزان». «АлхьамдулиллахӀ» бохуш долу дашо мизан терза дузур ду хьуна боху. Мизан терза дузур ду бохург ду, ахь йина йолу Ӏамал, оцу Ӏамалал совнаха Дала хьайна деллачунна ахь хастам бар, и хастам баро кхана догӀуш къематдийнахь Хьайн Ӏамалийн терза дузур ду хьуна. Цундела кху къамелана тӀе а доьгӀна, стага Далла даиман Далла хастам беш хила везаш ву. Хало хьакхаелча а, гӀайгӀа хьакхабелча а, сингаттам хьакхабелча а, паргӀатонехь хилча а, даиман стага Далла хастам беш хила везаш ву. Цул тӀаьхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «وسبحان الله والحمد لله تملآن ما بين السماء والأرض». СубхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ бохуш долу шина дашо стигланий, латтаний юкъахь йолу юкъ юззалла Делера ял хир ю хьуна. Цул тӀаьхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «الصلاة نور». Ламаз нур ду хьуна, боху Элчано. Ламаз нур ду хьуна, боху. Дуьнен чуьра малхий, буттий, седарчий дӀадаьхча, адамийн дуьнен чохь некъ карор барий? Карор бацара. Цу кеппара ламаза, оха дуьнен чохь йолу серло, адамийн нийса некъ каруьйтуш йолу серло санна, ламаз адамийн Далла тӀе бозуш болу некъ каруьйтуш долу нур ду хьуна, боху. «الصلاة نور». Нур ду и. Ламаз нур ду хьуна. Нур ду и. «والصدقة برهان», ахь луш долу сагӀа. Иза тешалла ду хьуна. Хьан ийман тешалла ду и. Хьо Делах кхоьруш хилар тешалла ду и. Цул тӀаьхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «والصبر ضياء». Собар стаг къегина хилар ду хьуна. Нурел чӀогӀа ду собар. Собар стаг къегина хилар ду хьуна. «والقرآن حجة لك أو عليك». Къуръан тешалла ду хьуна. Хьуна ду и, я хьуна дуьхьал тешалла ду и. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «كل الناس يغدو», хӀора стаг Ӏуьйранна араволу. ХӀора стаг Ӏуьйранна араволу. Вайх муьлхха верг Ӏуьйранна араволу шен хӀусамера. «فبائع نفسه», хӀора стага шен дегӀаца мах бо. И мах бешарех бу хьуна шайн доьгӀмашна жоьжахатин духкуш берш. И мах бешарех бу хьуна шайн доьгӀмаша жуьжаран цӀарах хьалдохуш берш. Веза-сийлахь волчу Дала вай дуьнен чохь беш болу мах, вай синош, вай доьгӀмаш жуьжаран цӀарах хьалабоккхучарех хуьлийла. Веза-сийлахь волчу Дала жуьжаран цӀарах лара а дойла вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь билгалдаьккхина собар, иза стаг къегина хилар ду хьуна. МуьлххагӀа волу стагана дуьнен чохь собар оьшу. Хьо рицкъ лезаш валахь, собар оьшу хьуна. Хьо могушалла езаш валахь, собар оьшу хьуна. Хьо тӀаьхье езаш валахь, собар оьшу хьуна. Хьо хӀусам еш валахь, собар оьшу хьуна. Хьо Ӏилма Ӏамош валахь, собар оьшу хьуна. МуьлххагӀа долу хӀуманна, дуьнен чохь хьо дӀа мел гӀорташ долу хӀуманна хьуна собар ца оьшу меттиг яа яц. Цундела Дала Къуръан чохь собар хьахийна 90 совнах меттехь. 90 с лишним раз Къуръан чохь Дала собар хьахийна. ХӀунда хьахийна? И вайна оьшуш дера. Хьуна оьшуш дера. Доьзаллина а собар оьшу хьуна. ХӀусамнанна а собар оьшу хьуна. Лулахочунна а собар оьшу хьуна, ураме араваьлча а собар оьшу хьуна. МуьлххагӀа долчу хӀуманна стагана собар оьшу. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «ولنبلونكم». Шу зенне а ца зуьйш дуьтур дац ша, боху Дала. Зенне а ца зуьйш дуьтур дац бохург, тахана хьуна гуш волу баланехь лаьцна волу стаг, я гӀайгӀано лаьцна волу стаг, я сингаттамо лаьцна волу стаг, и гӀайгӀий, балий цунна тӀехь сеца дӀадер дац хьуна. Шу, боху Дала, вай дуьйцу Дала. Вай бохург хӀун ду, тахана цуьнгахь хир ю и, кхана цуьнгара дӀаер ю и, кхечуьнгахь хир ю и, кхечуьнгара кхечуьнга дехьадер ду и. Веза-сийлахь волчу Дала баланех лардойла вай, гӀайгӀанех лардойла вай. Делахь и балий, гӀайгӀий тӀе а хӀоттаделча, стагана хӀун оьшу? Собар оьшу. Цундела Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «ولنبلونكم», боху Дала, шозза чӀагӀдина и дош, шу зенне а ца зуьйш дуьтур дац ша, боху Дала. Иштта ахь дуьнен чу а даьхна, оха дуьнен чу дӀа а хецна, ахь меттаца со ийман охӀлунах ву бахарах, хӀан-хӀа, Дала хьан маттаца хьадеш долу къамел, оцу къамелан зуьйр ву хьо. Зуьйр ву хьо. ХӀунда зуьйр ву? И дӀааьлла долу дош бакъ аьллиг, харц лийниг билгалваккхархьама. Дала пайхамарш зийна, Дала кхечу Къуръан аят чохь боху, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьл хьалха хилла болу пайхамарш зийнера ша боху. Царех верг билгалваккхархьама. Бакъ луьйш верг, бакъ ца луьйш верг билгалваккхархьама. Цундела Дала Къуръан чохь боху: «ولنبلونكم», шу зенне а ца зуьйш дуьтур дац ша. Кхерам дакъанца. Дуьнен чохь хуьлуш болу кхерам, ма моттийла вайна, бакъ кхерам бу и. Бац и. Кхерамах цхьа дакъа ду и. Бакъ кхерам эхартахь хир болуш бу. Цундела цец ма волийла стаг Къуръан аят хезча, и де хир ду и, доьзал дех-ненех къаьхкаш де хир ду и, Даьнний, нанний доьзал ца бевзаш де хир ду аьлча, цец ма волийла. ХӀунда аьлча Дала зуьйр ду адам цхьана дакъаца, кхерамийн дакъаца бохуш дерг, оха дуьнен чохь болу кхерам эхартахь болу кхераман гергахь цхьа дакъа бен дац. Кхерамца, даьхни эшарца, доьзал эшабарца, могушалла эшарца зуьйр ду ша, боху Дала, цул тӀаьхьа хӀун боху аят чекхдолуш? «وبشر الصابرين», ахь кхаъ баккхахь. Хьанна кхаъ баккха, боху Дала? Собаре хиллачунна кхаъ баккхахь, боху Дала. «إذا أصابتهم مصيبة», и собаре хилларг мила ву хьуна аьлча, цхьаверг нехан сингаттамехь, и нехан сингаттам ца гуш хуьлу, шен сингаттамехь, массо а нахана шен сингаттам хӀун ца го техьа бохуш хуьлу. Собаре верг мила ву? «إذا أصابتهم مصيبة», шайна тӀе цхьа бала беача олуш берш бу уьш: «إنا لله وإنا إليه راجعون», дерриге а вай Делера ду, дерриге а вай Деле доьрзур ду бохуш олуш берш бу хьуна уьш, боху. ТӀаьххьара вай дийцар дерзош, дийцар дало луур дара суна элчан асхьабех. Элчан асхьабаш вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, собар дуьйцучу меттехь дуккха а масалш ду. Делахь тахана вай вуьйцур верг элчан асхьабех асхьаб ву Ӏурвату бин Зубайр, Дела реза хуьлда цунна, Ӏурват. Ӏурва Шема ваханчу хенахь жима кӀант говро хьаша а хьоший, кӀант валар нисло цунна. И кӀант валар нисделча, дегӀаца долу лазар сов а долий, оцу Ӏурвата Шемахь ког боккху. Ког боккху цунна. И кӀант веллачул тӀаьхьа лазар сов а долий, ког боккху цунна. И ког боккхучу хенахь хилла долу дийцар, и дийцар дех дийцар ду и, Ӏурватас дина долу, лоьрас дина долу къамел. Оцу лоьро и ког эгӀа болабелча, и ког дӀабаккха беза хьан аьлча, и ког дӀабаккхале молха мало деза хьуна, хьо вахийта молха мало деза хьуна, я хьан дегӀ тхьуза долийта молха мало деза хьуна аьлча, Дала сайна беллачу сингаттам ла молха а мер дац ша, я вахош хӀума а мер дац ша, олу цо. Дала сайна зуьйш белла болу сингаттамна молха а мер дац ша, я маха а, я вахош долу хӀума а лелор дац ша, делахь, олу цо оцу лоьрига, ша ламазе хӀуттур ву хьуна, ша ламазе хӀоьттича, оцу ламазехь вахлур ву хьуна ша. Ша сужуде, иштта дӀадуьйцу цо дон, рукуӀе гӀур ву хьуна ша, сужуде гӀур ву хьуна, оцу сужудехь ша вахвала волавелча, хьайн болх дӀабелахь, олу цо. Оцо ма-аллара болх дӀа а бира ша, ког а баьккхира ша, и ког баьккхина ваьллачул тӀаьхьа цхьа а оза цо узам беш хезира шена, и кхетам чуьра волуш гира шена, кхин а мохь ца туьйхира цо, гӀовгӀа а ца йира цо аьлла. И ког баьккхина а ваьлла, элчан асхьабаш Ӏурват волче гул а белла. Цуьнгахь болу сингаттам доьзалхо дӀакхалхар, дегӀан меже дӀаяьккхар, и сингаттаман гул а белла, уьш гонах ваха хевшича, цхьаьллиг цхьаммо къамел хьан ца долийча, Ӏурватас ша дӀадолийра аьлла къамел. Бала дӀаоттабелла, сингаттам дӀаоттабелла волу стаг ву и. Уггар хьалхара Ӏурвато къамел дӀадолуш аьлла: «ربنا لك الحمد». Я АллахӀ, везан Дела, хастам хьуна бу аьлла дӀадолийна цо къамел. Иза кӀант, иза къонахчунна дуьнен чохь уггар даккхий баланашах дӀаоттуш болу бала, сингаттам, иза шен тӀаьхьа вогӀуш волу доьзалхо дӀавалар бу. И кӀант дӀаваларна, шен ког баккхарна, оцу сингаттаманна къамел дӀадолуш: «Я АллахӀ, везан Дела, хастам хьуна бу», – аьлла. Цул тӀаьхьа элира бу Ӏурвато, хастам ша хӀунда бо дуьйцуш: «ВорхӀ доьзалхо велира ахь шена. Цхьаъ дӀаийци ахь, ялх бух вити ахь», – элира боху. «Йиъ меже елира ахь, цхьаъ дӀаийцира ахь, кхоъ бух йитира ахь. Я АллахӀ, везан Дела, хастам хьуна бу», – аьлла, тӀетуьйхира боху. Дала а делла дӀаэцначунна а хастам бу хьуна, дала а делла бух диттачунна а хастам бу хьуна, луш далаза дисинчунна а хастам бу хьуна. Массо а агӀор хастам бина цо. Дала а делла дӀаэцначунна а, ца луш дитинчунна а, бух дитинчунна а хастам бина цо. Цул тӀаьхьа Ӏурватас тӀетуьйхира аьлла къамел чекхдолуш: «Дала суна дукха деза долу хӀума, Делера ма дай шадерг, Дала суна дукха деза долу хӀума дукха деза ву ша», – аьлла, шен къамел кхочушдира аьлла. Веза сийлахь волуш Дала дуьнен чохь долу сингаттамашна, балашна лазар ла собар лойла вай. И собар хиларца Дала ялсамани чохь диканца бекхам бойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين. أستغفر الله.